Erinarsoqatigiit Nuummeersut imminnut taasimasut erinnat ukunani aallakaatitani marloriarluta nangittussani sammissavagut. Erinnat arfiniliinnarnik erinarsortoqarput. Taamaalillutillu nunatsinni erinarsoqatigiippassuusuni amerlasuunillu erinarsortoqartartunit allaanerulaartumik ingerlariaaseqarput. Taava atortakkagut imaluunniit tusarnaartitsiffissamik imaluunniit qaaqqusaaffimmik arlaannik tulluarsarnerusarpagut, sumut tulluunnersut. Tassami taallat assigiinngitsuusarput. Siullermik aallarteqqaajusarput taakku suli tunisagut takutinngikkallarmata aallarteqqaaratta, juullikkuunnersut, påskikkuunnersut nalunngisannguagut oqaluffimmut naalanngiarnermut taakkununnga tulluartussarsiuinnartarput pittarnikuuvugut. Oqaluffimmi immaqa upperisat tassami tassunga imaattorpagut. Atornikorujuuagut taava Tinasik angisoorlu takkummata Anguteeqqap sanaarpassuini mini, tassami sungiusarniarnerulerpaatigut imanna soorlu nutaajunerus tassami. Imaluunniit aamma piumanerusappagulluunniit Tinasik Anguteeqqap taalliai atorusunnerupasittarpagut massakkut torrannermut. Taava piukkussaqalersimagaangami ilaa. Suu. Gruppitsinni ikkuttarpai. Taava qilanaarnarsorpiinnarpoq. Aamma nutaani atuerusunnerusaratta atukkuliarvallaanngitsunik. Siornatigut upperisarmut tunnganerusut atortarpagut taava kisianni qaaqqusaagaangat ilaannikkut inuinnarmik kissaateqaraangatta, ileqqorsuutinik aamma atuillasarnikuuvugut. Pattagialerluta aamma misilinnikuuarput guitarip. Nå, Peter-ip. Nuannertoq. Suu, katiffissiortunut. Uanga. Uanga ilaanngilanga. Uanga. Sisamaalluta. Sumassi. Ilissi ikkunnikkassi. Aallartussi katiffissiortunut. Taamalu aamma atornartorujuuvoq ileqqorsuutinik atuingatta. Immaqa. Nuann. Kisianni aamma misilittaarneqarnerusinnaapput. Suu. Kisianni pissanganartorujussuaq taava juulliartussaasi aqagumut taama. Katuulluni erinarsorisartussaalluta. Pissangaleruttorlutigu taamani kinaana imaattorneq. Napparsimanerpinngitsuuratta. Uagut koorsuartarpara taanna. Qaaqqusaaseqattaarpoq. Unnukkut. Unnukkut. Tassami ammaffigisarparput soorlu, imaanngilaq lutherikkuni kisimi tussiariartarpugut. Aamma pinsisiortuni tussiartarpugut. Aamma katuulluni tussiangajannikuuvugut. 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 Oqaatigisarparput. Ammaffigisarparput. Upperisaq tamatta tassani. Assigiinngitsunik. Suu, tikilluarpoq. Ima kristumiut tamaasa. Suu. Ima, suu. Ammaffigivagut. Tassa uanga eqqarsaatigileraangakku ilaanni eqqarsartarpunga. Erinarsortarsimanngikkutta imaluunniit nipilersortartoqanngippat nunarsuaq silarsuaq. Erinarsortartoqanngitsoq nipilersortartoqanngitsoq qanormitaava nuanniitsigissagaluarpa nunarsuaq ima. Taamatut eqqarsaatigalugu. Taavalu kisianni aamma sunniutigisartagaa tassanngaanniit aallaaveqartumik taalliornerit erinniornerit taakku ingerlatereerlugit, erinarsoqatigiinnik sungiusarlugit taakkulu aqqutigalugit inuiaqatigiinnut kikkunnulluunniit apuussinnaasaratsigu taakku assorujussuaq nuannarisariga. Ima pingaartumik erinarsorneq eqqarsaatigalugu taallartai pinngikkaluarlugit qularnanngitsumik, ukua erinarsoqatigiit allarpassuillumi erinarsoqatigiit. Soorlu erinarsorsinnaasut aamma nunarsuup illuatungaaninngaanniit paasinninngikkaluarlutik erinnamik tusarnaarnermikkut qanoq qasuerlutik arlaatigut pissarsiaqartartut. Taanna aallaavigalugu isumaluaruttuartut isumaqarpunga tassa. Tassa silattorpunga erinarsorlunga, meeraallungali. Taava apersortiinnarlunga aamma erinarsoqatigiinneq ilanngunnikuuvunga. Taavalu periarfissaqartarnikka malillunga, periarfissaqarnera malillunga, ilaallattaartarlunga assigiinngitsunik. Taava Kaaleeqqatulli immaqa uanga aamma soorlu erinarsoreersimatilluta, sungiusareersimatilluta, qasuerneq qamuuna, qasuerneq misigisarpara. Taamaattumik erinarsorusuttuaannarpunga sumi ilaanni, qanoq. Erinarsorneq pinngitsoorsinnaanngilara. Uanga erinarsorneq meeraallungali pigiliutereernikuugakku niperujoorusaarneq ulluinnarsiutigivara sumikkaluarumaluunniit. Uinngiarsorusaarneq, erinarsorusaarneq. Kisianni ittoortuugama uanga siusoorujussuarmik erinarsorneq eqqarsaatigalugu ittoortarama. Koncerteqqaleqqaarata vakattarlusi ittuugaama. Taava naggataani massakkut ima sungiutsigivara ukua iluaqutaanermik erinarsoqatigisarlugu. Sungiutsigivara taama ittoortiginngilanga massakkut. Qangumut sanilliullugu. Julekoncertileqqaaratta erinarsorumasukassaassusi maanna ilissi. Uanga. Naamik. Kisianni massakkut koncerternissaq qilanarisarpakka. Nuann'. Sajullaqqippallaarunnaariartarpunga. Ee, allaqqaamma. Taanna uanga puigorneq ajorakku imaattoq erinarsortussaalluta, nalinginnaasumik erinarsortussaalluta. Taamaasiit ajoqitta. Taassuma. Sungiusarluta. Ja, Kangersuani sungiusaruttorluta. Appisimaq. Malaallunga apperuttortugut. Aa, qujanarmi takkuttusi. Aa, misilippallalaarluta majuassuugut. Tanna qassi, tanna quli, aa, tassa aggiliippugut. Ingerlavoq. Taavalu taanna sungiusarniarlugu malaallunga aallarteruttoripput. Uissimavoq. Tunumusaariasaarluni. Taanna naalagissani atulerparput allamik appittariaq. Tussiutiniippoq. Sianersuarlu. 5 minutsiinnanngorpoq naalagissaq aallartinnissaa. Sunami atussavarput, sunami atussavarput. Pappialaatitsinni. Una, una tortilla. Qiianartumik. Qiianartumik. Tigupallaannarlugu. Uanga naluara imaattoq. Naamik, naamik, ajunngilaq, ajunngilaq imaattuunnassaaq. Majuaratta. Majuaratta. Appikkatsigu aamma puujornaajoq. Ila torrak. Naa, ila torrak. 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 Versi kingulleq appillugu qiasunngusorsuanngorama uanga torraruttormat tusarneruttoratta. Aammalu tiguaasimanermut ila. Suu. Naalagissaq malunnarlutik ila. Kammaga sanimut imannak qiviartorakku isigut naapittoorlutik. Naaliivillugu qissamik tupeqqaruttorlunga qiviartoorluta taaneri kingulliit marluk. Taanngitsoorlutik ila illartorsuanngorlutik. Annakku. Qianersoraluta. Ingasuinnaalluta naalluta. Taava ila naalagissaqarsimallutik. Qiassu. Qiangiivillu. Illariillu. Naammallu tamarmik qummut. Kingumut nuannersuaq taanna eqqaasarpoq. Suu. Aamma nuannersoq. Nuannersoq. Ilarpuallaqaaq. Imaattoq. Illalertoortarnagu taakkua ila. Suu. Unamminartuugami ikittunnguulluni. Illarusuleriataarnera kisianni akuttugaluartoq aamma Brugsenimi, Brugsenimi suli qinngutsinni. Uku, suli takkutinngitsoq. Ukiup aappassaarluta immaqa Brugsenimi nutaajusaq. Juullisioriarlusi aallaqqaassut. Sisamaannaagatta. Taggerluigami ila pigaluaratta, pigaluaratta. Nipangiinnartariaqarluta illariilluta ilakassi. Inuit tusarnaarput pisiniat Brugsenip iluani pisiniat akornanni tassa erinarsoqattaariarluta tussiaqattaarluta nuannisaarluta. Taava taggerluisoq aappaata imaalerpasillugu. Aamma miaui imaali. Naanngilarpulluunniit illarsuataarluta. Nå. Massakkut kukkugaangatta taamaassaarnikuuvugut ingerlaannartalernikuuvugut, ilikkarnikuuarput. Siullermik kukkulaarluta ila tusarnaartitsiusaarluta illa. Pissanganarmiuna aamma taamani imaatsinguaasa. Pissanganaq. Unnussuarmut ilaanni. Unnuaqaqqatut. Sungiusariarluta apuukkutta. Oqaluttuaqattaatigerutta, aliortualersaat. Sivisulaaq takusimaallata ilaanni naapikkutta sungiusarniarluta. Oqaluttuattaatigerutta. Sungiusanngitsoorluta ilaanni. Ilaanni qissakkut. Qissakkut, qissakkut. Illalerut, illalerut naannuuvugut. Massa ersinartulersat. Taakkua kingulliit suliakka pingaartumik Seqinipanna taanna kingullerpaajuvoq sulianni. Taavalu qanormaa, ullukinnersiornitsinni decembarip 21-ani taanna tassani imaattorlugu kisianni pigaluttuinnarlugu taamatut naggataagu imaattoq qanoq oqaatigissavarput maqaasisatsinnut imaluunniit arlaatigut suli ilagerusuttaraluatsinnut imaattoq sangutikkiartorlugu taamatut naammassinnarnikuullugu. Taava Kangaamiuni taanna suliarivara kingulleq. Maanga nuukkatta ajoraluartumik suli imaattoqqinngilanga. Tissananiaaloqqinngilanga kisianni ukua erinarsoqatigiit samminerini tassa uteriartorusaarpoq taamatut sammisaqarujoorneq, taamaammat neriuppunga qaqugussagaluarnerpoq takkukkumaartoq. Uku imaakkajukkami avatangiisikka aallaavigalugit erinassaa imaluunniit taallassaa taakku saqqummertarami. Massakkut nutaajuteqanngilaq kisianni nutaajugunarput inuiaqatigiinnut imaluunniit erinarsoqatigiinnut massakkut nuannarineqarlutik imaattortartut uppernarsivara pingaartumik juullisiutit taakkua nuannersut saqqummertalermata sinerissaminngaanniit Immaqa oqaannarlutik Nanortalimminngaanniit taavunga avannamut, Uummannap tungaanut. Nalusaaq. Assigiinngitsualunnik saaffiginnittoqartarluni una nutaappilaarlara imaluunniit qanoq pinerlugu. Taama. Taava Nuuk ulapaarfiulersuuvoq unnuarsartuartoq. Suu, tassa taamaappoq, maani pulaniarujoorpugut, neriuppugut toqqissiimilaariarluta uteqqikkumaartarakku. Suu, taakku anguteeqqat taalliortagaat, erinniortagaat, nalulluinnakkatsinninngaanniilluunniit sineriassuarmi sianerfigiteriataartarami qujaniarfigitilluni. CD-liornikuugatta marlunnik Kangaamiuniikkatta. Taava tusaasarsimasut Danmarkikkunninngaanniit qujallutik sianertarput nalusarluinnakkagut. Tarnimikkut soorlu taamatut nakussatsitaallutik. Tuppallernaqaaq aamma una iluatsillugu qutsavigaagut sinaassamut taamatut tutsiuttartut. Takorluukkani ulikkaarpugut imaluunniit angorusutani ulikkaarpugut, angalarusuppugut, immiussorusuppugut, aamma massakkut Facebookimi gruppernitaarnikuugatta tamanut qanoq likerneqarsinnaasoq. Tassani aamma inuit malunnarput, qaa CD-liornikuuisi, immiussinikuuisi, qaa immiussiniaritsi. Qanoq. Taava kaammattuinerit taakku pilerinartorujussuupput, eqqartullattaarparput massakkut immiussinissaq. Qaqinneqartuaannavippoq immiusserusuppunga aamma aalajangernikuuvugut immiussissalluta taava aamma ilaannikkut poorskikkunnut allat ilaa angalanissarput. Kapisilinnulluunniit soorlu tamakku ilaa qanittumut aallarniatit. Kisianni massakkut malunnarpoq qaa Facebookimi ilaa. Qaa saqqummerniaritsi soorlu. Siulliup takorluugaannaajunnaarnissaa aamma pingaartipparput. Peqatigiiffittut inissinnissarput. Isumaqatigiissutiginikuuarput qanittunnguakkut. Piaripajaarnikuuaat. Piareernikuuaat. Atsiugassagut maani. Atsioqatigeeriaannanngoqqavugut, peqatigiiffittut aallartinnissatsinnut. Taava tassami soorlu uku oqareernerattut angalarusukkatta, immiusserusukkatta, tunniussaqarusukkatta inuiaqatitsinnut pisinnaatilluta. Angorusutagut taakku. Erinni. Erinni.